Donk, azordi, finn ena lamosion de remiz an liberte de misie Teena, se Sky To Be, kot nou finn paret ansam avek nou kamarad Anna Ganon. Mosion finn et debati, pa pou dir boukou plis ke sa, se le size touzour an sispan devan lakour. Finn bien pase, nou finn met lapolis, si touzour ena obzeksion, ki li kapav komet bann ofans similer, ouswa li kapav sove. Bon, nou finn met bann argiman de lavan pou montre ki se enn dimoun bien koni e li deza vwayaze dan lepase kot toultan li finn respekte kondision lakour. Mem pou so antesedan, li finn explik lakour kot linn gagn lokazion trouv li depoze sou serman, kot linn rekonet ki linn deza fer bann erer dan lepase, me li dir ki il est un homme repenti, qu'il a changé ses habitudes, that he has turned over a new leaf, e linn demann lakour donn li enn sans, vi ki li enn om marye e avek de responsabilite, li ena zanfan, et cetera. Lakour inn ekout tou bann deliberasion, tou bann argiman di kote de la poursuite e de la defans, e pou donn enn desizion, le ruling pou et randi le 26 mars, mardi prosin.